Урия Эдемова Айдын кечеде. Индемейип, оглунун чересине чоқ бакып отурду. Онун тегиз маңлайыны, сачларыны сыйпады. Баласы үчүн анага не кадар гам касиет чекмек мүмкүн. Джафер яш Корантанын экинчи баласы. Биринчиси дүйнө ярыклыгы көрмөдү. Экинчиси исе бакытсыздыгды. Бір парчачык кырмызы эт, терisi биле көрүнмөй. Ана онун янынан чекилмеге биле коркайды. Оларнын эвине оглан көрмеге келген Алимнин достлары «Олян, Алимнин оглу бар, Алиме оглан догурган дейлер, оглунуз буму?» деп күлүшкен эдилер. Ону кундакка дегил деп памукка сарып калпак ичинде бакмак керек дедилер. Лекин комшулары ве якын досту Шайып ага күлмөдү. Башындаки ири картослы шапкесini чыгарып, сиреклешип башлаган сачларыны элинен сыйпады. Бойледоган балалар акылуу болалар. Бутун дүйнөгө белли жазыcı Гүгө, сенин оглуң киби бакытсыздоган. Узак умур кечирди, 83 жыл. Сен олардын айтканларына кулак асма, Алиме, деди. Бала пек ничар ве хастажан болуп посты. Бір күн курсачыгы агыра, бутун кече кыямет копарып аглай. Экинчи күнү сыжагы көтериле, аш ашамай жиберилип кала. Ону оксурук тута. Чырайчыгы качык, экимге чапалар, гемоглобини эксик. Яда ак жигерлери суукланган. Ана үчүн не кадар буюк янык касиет. Бөле вакытта дерал ашагы маалиге адам жибериле, кайнана кайнатасынын ажеле келмелери рижаулуна. Санки ажеле ярдым машинасы. Чокка бармай картлар линейканен келип чыкалар. Карбаба тежрибели бала экимикиби торнуна диккатин бака, баланын аркасына башыны коя диңлей, баланын суукланганын аңлай. Чүнки аз бучук табибликтен чака. Дерал чешит отлар кайнатылып балага ичериле, кокус-чигине куйрук ягы сүртүле. Бутун бу ишлер япылган сон ана хусусунда лаф ола. Эв ишлеринен ограшып баланы бакмагансын келинди. Бунун нено озунун кедерини эксилтмеге тырыша. Онда жидди ишей жок. Бир-эки күн ичинде түзелип кетер, демек озунун жүрөгүнү көтөрмек истей. Буюк ана бала раатсызланып аглап башлаганда башка жол тута. Онун башы ужуна отуруп назар дуасы окуп башлайт. Бир аз вакыт кече торун yorulup юклап кала, буюк ана жүректен кубана, балага назар тийген. Пек чекишкен. Мен окуган соң көзүнө ярык кырды, юклап калды. Сен келин баланы олур олмас адамларга көстөрө берме, дей. Бала беденже пек зайыф өссөйдө, пек чая болуп, бармаган сокулмаган жери калмайды. Мектепте да ашагы сыныфларда окуганда окуп китаплары арасында дүйнө боюнча саякатчылар яда женкилерде буюк жесурликлер көстөрген сераскерлер акында икее этижи китаплар пайда болуп башладылар. Наполеон өз аскерлеринен Альп дагыларында насыл кечкен, биринчи дарбени кайда алган, Магелланны жер куресі этрафындаки саякатында насыл кабилелер өлдүрген. Өзлеринин касабалары Байдар акында да онун өз мераклы делилleri бар. Байдар нени аңлата? Ол кайдан келме ат? Бойле суал элбет эр бир байдарлыны меракландыра. Джафернин достлары, сыныфдашлары бутун барлыкларынын кулакка чевириле ве онун субетлерини диңлей эдилер. Джафер исе насылдыр бир китапта окуганларыны динлейжилерге буюк усталык менен икая эте турган. Яни мында бир кач асырлар эвелси Алтын Ордуда Байдар адлы бир сераскер болгон. О гайет жесур ве акыллы эмиш. Достлары, зиянаатдашлары бу сераскерни пек севе ве сая экенлер. Жүрүшлөрүнүн биринде о кара деңизден туташ ве юксек дагылар иле сарылы жешиликлер ичине көмүлген бир диярда булуна. Бу диярнын чешит мейвага зеңгин дагыларында кезине, жокракларынын бал шербет сууну кана-кана ичи. Бу диярга сык-сык келмеге тырыша. Буну дуйган достлары шу жерге бу сераскернин адын коялар. Байдар.
Бір күн Джафер мектептен келгенде анасы evde бетіні көзіні қапатқан ята еді. Бала ананы буалында көріп қасеветке далды. Ана сізге не oldu деп сұрады. Тышым ағыра оғлым деп жауап берді ана, зорнен ағызын açып. Ашынанда ал аша. Ана еңілтінен башыны кене ястыққа бырақты. Джафер қапыдан ел кібі шығып кеткенini ана дуймады. Ерге қараңлық түшкенде пек yorgun алда қайтып келді. Алименің алсыз екенini ешітіп келген Қартбаба еле бұйық ана хастаны біле ұнытып, Джафер evde olmағаны үшін rahatsızlandылар. Бала қапыдан кіргенінен екісі де ерінден тұрды. Қайда едің оғлым? Деділер. Джафер оларға жауап бермеді, шымды көрерсіңіз деген кебі еліндекі торбачықны açты. Андан бір топ от алды. Оларны ювып анасына берді. Бұларны чайнаңыз, ана. Тышыңыздың ағрысы дерал тоқтар, деді. Ана меселені тез анлады. Бала бұны қайсыдыр китапта оқығандыр деп тұшынды. Я ағызымны açып оламайымды оғлым. Аз açық açып, екі отчық чайнасаңыз етер, деді Джафер. Анасының башы уcunda тіс чөкті ялварды. Африкада бір қабиле бар. Onun adamları hiç bir vakit tış çıkartmaylar. Tışları ağırsa, dağdan tış ağrısını kaldırıcı kokat kıdırıp tapıp ve onun iki uç danesini çaynay yerge tüküreler, ağrı toktay. Kitapta şu otның resmini көрген edim. Ey yarabım diye ақ çekti ana. Babasının dostları айтқаны кебі қалпақ içinde өскен Джафер бақ енді егет oldu. Ақиярны қоршаламаға кете. Onun iradesi güçlü, aslında ozu da osmur. Bu işke ruhan hazır, bedenci ise o kadar değil. Boyu var, ama az açık yel üfürse mayışa bile. O yaş fidan gibi. Lakin bir de bir iş yapmak gerek olganda, insanlarda daima birincisi üstün çıka. Yollar boşap kaldı. Анда-мында екі уч картларны ве картилерны яда сақат соқырны esapқа алмағанда, көйде еркек заты yok демек мүмкін. Тарлалардаки бүтін ағыр ішлер қадынларының қолында қалды. Әлиме яш баласы олғанына бақмадан, колхознын бостанындаки ішлерге қатнап башлады. Ләкин анда инсан кебі çalışмақның чаресі yok. Душман учаклары күндүзлері көз açtырмайлар. Оз yüklеріні раст келген ерге, yollar бойында ташлап кетелер. Bu gece şamatalı ve dehşetli oldu. Gudurdu ve silkintilerden serverçik bile birkaç defa abdırap uyandı. Balalarının hepsi oz döşeklerinden odalarından çıkıp ananın yanına çönkayıp yuqusırap oturdular. Almanlar Ақиярға uzak urar toplar atalar, dedi Enver çok bilgen қарт asker gibi. Ana көзлерінің қиясından baktı, doğru айтасың деген gibi başını salladı. Bu arada dehşetli bir şey patladı. Ana serverçikнен Алиеге yapıştı. Ana mından keteyik, olar bizni öldürürler деп ağlamsıradı Kemal. Balalar şaşmalap kapıға таба çaptılar, tışta şuылты çıktı. Yerge divar tübüne yatınız деп қычырды ana Біржаннен. Balalar yerge pıstılar. Pencereden içeri demi bütün koranta oturgan kravatının üstüne ağır bir şey kelip tuştu. Oda içine insanın nefesini tutucu koku darkadı. Bütün varlık karanlık içine kömülüp susup kaldı. Epi vakıtkaca kimse sesini çıkarmadı. Hatta köpekler mışıklar sustular. Olar ikinci patlamını beklemekte ediler. İkincisi olmadı. Odanın içini tan yarığı aydınlattı. Enver yavaştan yerinden turdu. Korka pencerege baktı. Анда балабан bir тешік көрді. Тәжіпленді. Kravatқа yakınlaşmak istedi. Ya barıp bomba olsa patlasa деп тұшынды, korktu. Cevahir yerinden turdu, kravatının yanına bardı. Анда балабан
чокурлы бір ерден қопарылып алынған кебі қиышлы-майышлы маден кесегі ятмақты. Төшекіні ве кроватның теллеріні қопарып табанға түшкен, ағыр ве чокурлы олса да, евнің төшемесіні тешіп оламаған. Эртесі күні сабадан койнын иялесі азачы хаман алған кебі олды, ләкин өйледен соңра вазиет кене финалашты. Ақярға кеткен ве андан қайтқан учақларының сайысы еп артты. Анда тоқтамадан атылған топлар бомбардыманға чоқ имкан бермеділер. Шунun üçün кеткенлер де, қайта айтқанлар да қасаба үстінде долана берділер. Оз yüklеріні мында бошатмаға тырыштылар. Evler таштан дегіл демірден олсалар біле чыдап оламадылар. Бір байдар дегіл де оның этрafındaki сақтық календа, uzuncu саватка, уркуста көйлері қара думан içinde қалдылар. Алиме балаларымен чапып барып қайтты, Абибула ағаның ертөлесіне соқылды. Олар анда кірер-кірмес бір учақ тітіс-тітіс окурды, озыны баш ашағы еберді, шуылты қопты. Ичеріден балаларының ағлавы, қадынларының тіллері күрмекленіп дуа оқығанлары ешітілді. Ертөленің ағызында бір қадын қычырды, вайвалады. Оңа еркек кішінің сесі қошылды. Аққыз ашыме ер астындан чықып келесін міне, устун башын топырақ. Абибула ағачығым бомба устымызге түшті. Балачықларымнен оның түбінден зорнен чықып қачтық. Сен шаштың бо бомба түбінден адам насыл қачып құртыла біле? Қачтық, Абибула ағачығым, қачтық. 2 даққа кечір-кечмес балаларының чевелдешкені ешітілді. Ағламақ дегенше ақыларына біле келмей. 6-7 бала кімсеге құлақасма ертөлеге кірмеге тырышалар. Бұл вақытта ежел яғдырған учақлар еп көйлер үстінде доланмақта еділер. Біраздан соң шамата ятышты, тыштан Абибула ағаның сесі ешітілді. Хомшу, сақ селеметсіз мі? Балалар? Шүкір Абибула аға, шүкір, ләкин таш топырақ түбінде қалдық. Яваш-яваш қадынлар ве балабанжа балалар тышқа чықа башладылар. Кішкенелерінің епісі қаранлық ертөленің төріне кечірілділер. Соқақ ақиқатен ташнен ве топырақнен ортылген еді. Жевайырнен Энвер үмітсізден дұшман учағы келе білежегінден қорқсаларда, Ашыме аптенің ертөлесі бетке чапып кеттілер. Бомбадан асыл олған чұқырны көріп, екісі де шашып қалдылар. О балабан бір ев көлемінде кеніш ве терен еді. Ертөленің үстіне олмаса да, янына түшкен. Оның ағачлары сернік чөплері кебі парчаланып дағылып кеткенлер. Ичіндегі адамларының сақ қалғанына екісінің де инанажағы келмеді. Олар ақиқатен өлмеділер. Энвер чұқырның ішіні диққатнен көзден кечірген соң назарына татасына чевірді. Оның елі ертөленің дамыны бүтін алында қопарып алып кенарға атқан. Балаларының үстіне таш топырақ яған, ама ағач-мағач түшмеген. Көресін ме олар қайда яталар, деді бұйық адамларға айытта вұрнен. Жевайыр бір шей айтмады, омызларыны қысты. Ләкин шукуны көйде бір қачаскер бе бір қадын өлді. Бомба парчасы. Бомба Усейн деген адамның аяғыны қопарып кеткен. Балалар 2 күн қаранлық içinde бурунларыны дым диварларға тереп отырдылар. Ач олғанда бұйықчелері евден чапып барып, кетірген өтмекіні кемірділер, су içтілер. 3-ші күні ақшам үсті бүтін халық қойыны терк етмеге мечбур oldu. Алман учақлары бір тамам чылдырдылар. Ана баба күні қопты. Эркез дағға қачмақты. Ананың құчағында сервер, Жевайырнен Энвернің арқаларында боқчалар. Кішкенелеріні чапмаға мечбур етіп, еп зықарлайлар. Дағға яқынлашып байырларға тырмашмақ керек олғанда Алие сұрынып йықылды. Анасы тоқтап, оны арқасына алажақ oldu. Ләкин бұл вақытта артан келіп еткен Энвер боқчаны кенарға фырлатты. Бір тамам yorulған тыс қапақлары сыдырылған ве қанаған Алиені арқасына сықынды. Сызғырып, ялқылдап түшкен бомбалардан ташы топырағы инлемекте олған азиз көйлеріні артта қалдырып, еп өге ұнтылдылар.
Алиянын эвеле аяққаплары соңра чораплары тайып туштылар. Аяклары ушуген соң жыншыклады. Оңа кулакаскан адам болмады. Эрке согге чапты. Энвернин адымлары эп агырлашып башлады. Тосат токтап силкинип ала, ашагы тайып кеткен кардашыны көтере кене чапа. Ярым саатда жүрген соң кадын ве балалар токталып башладылар. Энвер де тизлерден кесилди. Аз ачык огде кете аткан Жевайыр ерге чокуп калды. Кемал анасынын этегинден тутты, лякин оларда жүрмек дегил, аяк үстүндө турмага мижал калмады. Энвер йыкылмамак үчүн Алияны яваштан ерге тушурду. Сык-сык нефес алаrak ялпак таш үстүнө отурду. 5-6 кадын ве балалар оларнын янынан 4 аяклап Зорнин кечтилер. Бирден бир эркек олганы үчүн корантасы менен берабер эркестен артта калып кете аткан Абибула ага да оларнын янынан кечип кетип оламады. Аркасындагы бокчаны пат этип жерге ташлады, үстүнө отурду, жеплерини кармалап түтүн чыгарып сигар якты. Көзлерини кыса берип, энди баягы артта ве ашагыда калган Байдар ве онун этрафындагы көйлөр бетке бакты. Олар атеш алев ичинде көрүндү. Узактан патлавлар ве гүдүрдөөлөр эштиле. Дерсин бүтүн дүйнө яна. Бу кече Байдарова вадисиндеги көйлөр күлгө чебирилежек. Бала чага ач чыплак юллар ичинде калажаклар. Ашагы маалынын эалеси не апты экен деп тушунду Абибула ага. Теренден нефес алганда сол якында кабыргасы пек агырды. Жамаат, айды турунуз. Кызгын олганда дага барып етейик. Чоку кетти, азы калды, деди. Эркес бүтүн күчүнү топлап, кене өйгө ынтылды, лякин оларга энди жүрмек кыйын эди. Караңгык түшкенде олар кобаны андырган каялар арасына келип кырдылар. Yüksek kayalar dersin terin yukudalar. Bir kaya bağrında güya tılsımlı bir sır saklı. Dağ ve bu tılsımlı kayalar devler ülkesini andıralır. İnsanın yüreğinde nasıldır bir korku uyanta. Mında masallardaki, efsanelerdeki adamlar yaşay bileler. Ya kadınlar, bala çağa kayda baracaklar. Anda bütün dünya yana ateş alev içinde. Ne deseng de, mında can almağa şıkkan gibi vayıldı kele atkan düşman uçakları көрünmeyler. Yanında snaryad, bomba patlamay. Büyükler boğçalarını ve torbalarını karıştırıp aşamağa ötmek ve bir şeyler takıştırdılar. Takıştırılgan bu aşa etnen bir gün yaşamak mümkün. Son ne yapacaklar? Kadınlar toplanıp Abibula ağanın akıl tanışmak istediler. Ел аяк балалар o yakka bu yakka çapkalaştılar. Kayalar arasında yok olup kettiler. Olarının arasında Enver de barıdı. Жевайыр bir yakka ketmedi. Kardeşleri ve anasının yanında bulunmak istedi. Endiden son ne yapmak gerek olganı hakkında tuşundu. Gece salkın oldu. Tüblerine töşemege, üstlerine örtmege bir şey yok. Dünyanın pek yorgun olganları alda osal yokladılar. Suvuk oldu. Bütün gece cüncip kaltırap oturdular. Ateş yakıp kızınmak mümkün edi. Ormanda kuru ağaç çok ama kimdir ateş yakmak mümkün değil dedi. Uçaklar ateşini korup mında da gelirler. Son belanı kor. Dağının taşını toprağını kökке savururlar. Öyleden son balalar koyunlarına ahlap acı alma kızılçık doldurup getirdiler. Dağının yukarısında ormanda bular istegenin kadar dep kıçırıştılar, biri-birinin lafını kestiler. Enver de maykasının tubunu ipnen bağlap torba etti, bayağı şey getirdi. Kemal'nin serverçik sevine kızılçık haşadılar. Aliye çevirilip bile bakmadı. Enver incirlengen ahlaplardan saylap ona uzattı, almadı, başını ters çevirdi. Ağası sebebini bilmey Jevayırga baktı. Time Enver, o hastalandı, sıcağı var, dedi. Anası ise,
Маңа айтмай бір жаққа кетме оғлум, деді кедерлі сеснен. Мында даг ичинде чапкалап жүрмек мүмкүн дегил. Абибула аганын айтканына көре, мында олар ич олмадым 3-4 күн даянмак кереклер. Ләкин насыл этип, Алла билсин. Дагда саба Алименин кулакларына таныш сес келди. Оз кулакларына инанмайып, янында таш үстүнө башын коюп яткан Жевайырге бакты. О бирден жеринден сычырап турду, каршыдагы кирерлі чыкарлы каяга тырмашты, оге диккатинен бакты. Каянын үстүндөн абул-кубул түштү, картлар тарафларга чапып кетти. Анан карбабам келген, Абибула эмжемден лаф этип туралар. Сыгырымызны да кетирген, деди. Алименин бу тытыс дах ичинде таныш ве догмуш сес мүчесиндеги эзикликке бакмай оны бирден турсатты. Омузлары үстүндеги кыйыгыны башына багламага биле сабыры етмеди. Каялар арасындан эки эркек яваш-яваш лакырды этип турган тарафка ашыкты. Олар якынланганда кайнатасынын сөзлөрүнү ачык айдын эшитти. Бир şey билмеген бала-чага дагга дегилде, чыплак кырга чыккан, инсандын белинден биле келмеген чукур ичине толушканлар, оякка буякка чапкалашканлар. Душман учаклары оларны куршунга тутканлар. Абибула ага элиндеги сигараны таш үстүнө басып сондурду. Өлгөнлөр олдуму? Деп сурады. Онун субеддеши элбет деген маанада башын саллады. Түневин Сейит Асанын кучак баласынын карысыны веда уч баланы топуракка теслим эттик. Алименин көзлөрү о күндө узунча бойлуу сыя сачылы жаш кадынчык пайда болду. 3 күн эвелси совхоз бостанында экиси ян-янаша помидор жыйган эдилер. Учак сеси эшитилсе бирден көзлөрү төгереклене ве Алиме, аптечигим, жаш баламны карт адамга кайнанама быракып кеттим. Бу имансызлар бомбалап башласа, о кайда качар? Evге кайтмасам болмайжак деп, уйлайдан соңра эвине кайтып кеткен эди. Энди өзү да жок, баласы да. Кожасы Сейит Асан эсе жанкте. Карт келинини көргөнүнөн яваштан жеринден турду, селамын алды. Сак селемет олганыңызды Абибула агаңдан эшиттим, азчык өзүмө келдим. Сон балаларынын саглыгы жакшымы? Шүкүр, деди Алиме. Анам эвде бир өзү калдымы? Карт онун сөзүнү таздыклап башын саллады. Мен сизге сыгырны да кетирдим, балаларга ичмек үчүн су толур. Kenarda кепшенип турган сыгырга ишарет этти. Сак болуңуз, баба. Карт артына чевирилди, өзүндөн аз ачык четте турган балабан бокчаны көстөрдү. Бир yorганнен одеял кетирдим. Шумдулук болуп турар. Башындагы чал калпагыны маңлайы үстүнө бастырды, башы агырганда ойлой апа турган. Дайыма маналы баккан шен сыя көзлөрү сөнүккен, мучеси чөкүк. Аяк үстүндө туруп талса керек, яваштан кенарда йыкылып яткан куру терек üzerine отурду. Узун бойлуу, эндамлы бу адам 2-3 күн ичинде не кадар денишкен, я Рабби, деп тушунду Алиме. Не yapmakını bilmей, o yakka bu yakka bakındı. Evde kaynatası kelgeninen derhal kahve pişire turgan. Mında dağ içinde ne yaparsın? Kahve degil, kaynagan su bile yok. Kart kelininin rahatsızlanganını duygan gibi pusküllü tutun kisesini çıkardı. İnce ve uzun parmaklarıyla sigar yasadı, sonra kiseni Abibullah ağaga uzattı. Каяларынын артынан балаларынын богук оксургенлери эшитилди. Алиме деме өзү келген тарафка көз этти. Кайнатасына маңа балаларынын янына бармак керек деген кеби бакты. Абибула ага сигарыны уст-устуне чекти, этрафыны думан басты. Балаларынын чокусу оксуруп башладылар. Мында чок отурмак мүмкүн болмайжак галиба, деди Абибула ага өзү де оксурду. Карт нелердир тушунген кеби сусуп отурду, соңра турду. Балаларны барып бакайым, деди. Карт баба каялар арасында
Коба киби сукут ерде печен үстүндө яткан гайет юргун көрүнген турунларына кедердиле алда бакты. Алиянын башы Жевайырдын тизлери үстүндө. О карбабасыны көрдү, ама жеринден туруп оламаганы үчүн ыраатсызланды. Кардашыны кенарга яткызып турачак болуп дырынды. Карбаба элинин оңа жеринден кыбырдама деген киби ишарет этти. Эгилип элини баланын маңлайы üzerine койду. Бир şey айтмады. Энвернен Кемал тизлерини бурунларына тиреген алда юкламакта эдилер. Серверчикни анасы өзүнүн жекетине сарган, юкусу ичинде о тосат өксүрен. Алие вазиети жакшы болмаса да, жеринден турду, барып карбабасынын кучагына отурду. Карбаба эбимизге кайтайык, мында ярамай, суук, деди ялварыжы сеснен. Соңра богук өксүрдү, созаклап аглады. Алиме сыгырны сак балам, анда кичкене копкачык да бар, деди карбаба.